lai thanngnai yo Jampui ni skam bai YBA rao phehlaimo ni tate wo Tripura government bodei khe meeting ri ha, abo meeting yo le tma tma salai phi ha, tma bre bre khe souhlai phi ha, abo no khnanaima ba panda wo taoh wo nrao joto no video phnuhnai, nrao joto kaham khe khnalai di. Bo ha manang ni joto tongnai Bru rao no bari khe khakchang ou, tini yo kau thaiha thaisu, tini bo Mizo Convention, bo Jampui Hill ni skam rao bai, akhe Bru rao je miya khe yo phehlaimo, abo phehlaimo no tui ye chung chounglaipai ha taoh wo, chounglaipai pore yo kau thaiha thaisu sa mani ba panda wo, akhe ha ni Bru rao no sakhlai ye mchiri mani ba panda wo jora maimo ni baoh ye. Kau khe ar se, chung taoh wo miya khe yo je YBA ni flag skouh ye brao skam rao ja khusi brao khe mchum di khe ye mo no Bru rao abo no apotti khe ye gbangma gotona no onglaipai no thanng ha both community yo. Taoh wo tini yo ma kthumlaimo khe SDM ni ringmung bai khe ye Kanchanpur sub division ni houhgra chini SDM saheb bai ringmung bai khe ye tini chung both community ni brouh ma kthumlai ha. Kthumlai ye ro wo ma chounglaimo khe bodei je akhe ya nrao ek loge tonglai nai ba bodei khe le nrao ta phehlai di. Bobisot wo nrao bodei khe phehlai tong khe akhe le kaham khe tonglai mai ya mo ba ye akhe tanglai di hing ye chung no sa khe chung khaoh ni brouh rao no bo kau mani ye ma la ha. Chini takhu skam rao no, brao no sung mi nrao le tma ba ye bodei khe flag rao tma tma rao bodei khe rao le tma ba ye khuikhouh phi hing ye brao no sung phuh khe brao sakhlai ha, chung le bo le chini boundary ni bsing yo kaimo ba ye, chung le ma khuikhouh mi se hing ye brao sa ha. Akhe brao sa phuh khe, ta le nrao Bru rao le tma saphi nai hing ye chung no sung khe, Bru ni ong ye chung ma samo khe, hai abo ba nrao ni brekhe ye abo lama samo kaimo ba brekhe nrao ni area bsing kai mi hing phi thanngmai hingmo thaiha chung brao no kau pherao ou. Akhe bo Jampui yo chini Bru pho tongsing ou, sudu skam mungha tongsing ya ongmo ba ye. Akhe abo YBA je welcome khemo postering le abo le sudu harong tongnai Bru mchouh ya abo le, aro hathái tongnai Bru pho mai sing ou mo ba ye chung le babo YBA ni welcome khemo postering le chung le kai mi se hing chung sapai khe, SDM pho chini kau no no bari khe ye khakchang ye ma tong ha, aphuh khe SDM bai khe brao no sa ha, ong mi nrao nijer no bo chini boundary se hing ye khaphang wo choung ye, aro ni manoi no phuikhouh tongmo le, bo le nrao mo le bchimo gboi ong ya hing ye brao no hingkhlai ha. Hing khe abo ni gbangma kauma salai ha, salaipai khe last wo bodei khe chung kathaklai ha je, phai di akhe ya khou, chung both communities ni de traditional boundary akhe phuh chini yo je baohlaimo, skam rao bai akhe Bru rao je skang chini tongsalai phaimo ni je boundary no baohlaimo ma se taoh wo le chung thannglai phi sna hing ye, tini phuh khe, akhe no khe lai sna hing ye both communities ni leader represent khenai rao no boilai ha. Hing khe tini yo, tini 3 tarik yo no bo pho khe khaoh sna hing khe chini Bru rao ma sa ha je tini yo le chini thing yo traditional boundary sinai brouh rao yak wo kroi khongmo ba ye, bo tre saha sani bsing yo chung traditional boundary sinaima brouh no chung aro wo engage khe ye, aphuh wo chung Jampui yo thanngsa ye, kauma lama salai ye, skam rao bai kauma salaipai khe, jang chung administrative ni bsing yo chung thanng ye requisition rinai je chung ta le both communities rao bodei bodei khe onglai phai ha, chung no demarcation khe ri di hing ye brao thing chung requisition riphai nai, bo koyek din ni bsing yo no. Ang bai ye taoh wo chung sani hingmo khe, nrao joto Bru takhu tongnai rao, chung taoh wo nrao joto ni panda wo ba chini joto ni panda wo kaham kaham khe tonglaipai mani haba lalai tong ou, nrao khaphang ta bailai di, akhe muha muha hamya chayama ta khelai di, chung kaham kaham khe tonglai mani yo chung saohthailaipai tong ou. Mang mi khe chung joto tang chálai nai, sunglu nai, nung je thing thanng pho, ang brao je thing phai pho, jate chung kaham khe tonglai mani haba no chung lanai hing ye YBA rao chung cheh ruh ou, chung Bru joto Bru ni ba panda wo kaham hamya chung baikong wo la ye hing ni chesta khe tong ou. Akhe abo ni loge chung taoh ha mai sanai khakchangmo ma sa ou je bo ni somoi yo chini Bru leader joto tongnai rao no je YBA buskang wo baihkhouhmo no, brao joto support rimo ni ba panda wo, brao wo joto NGO rao tongsingpai ou, joto community ni, mane Bru community ni sinai rungnai rao pho, rao wo kaukti ya khe gbangma nangkhruhmung chung mai ou. Ong ba ye brao no pho bari khe khakchang ou YBA ni ong ye, asuh no. Hing khe abo YBA ni signboard kaimo le Mizo ni area zaga wo kaimo de na abo government ni zaga wo khe mde. Chung to nuh ha aro wo lama burkong wo highway wo se kai ye tongmo nuh ou. Hing khe highway to keha ni property pho no ong ya. Abo le nung tma sanai abo no le? Brao nijer abo no zaga no brao nijer hing sa thing yo no brao tei pho SDM saheb ni buskang wo pho bo kau brao no hingkhlaimo point ong tong ou. Je brao nijer chung ou, bo khe brao ni boundary pho tma pho hingmo. Abo ong khe SDM bai khe bo kau no no brao no phikhlai ha. Abo chung le no, nung ni je sa ang khe nini boundary hingmo bai le chung le mani mai ya. Chung le nrao no le chini je Government of Tripura ni je land demarcation ni system bai thanng khe aphuh se chung le sanai. Bo se are ba ro kau khuha tong ou, je nrao traditionally babe kauma salai ye boundary khemo ma, abo bai se nrao thannglai di hing ye chung no kchai ri ou. Je brao se sobche bul khemo le bono je brao nijer bo zaga khe chini hing choungmo no bo sobche brao ni bul. Hing khe tini yo paithaoh wo songsi nai. Tini yo je meeting mo le mtui mtui mthoh le tongphi, hing khe spo spo le maising phai phi bo meeting yo le? Tini yo ro wo mthoh wo joto ni uno maising pai ou, hing khe are pho, tini yo ta khe taoh wo present tongnai khe YBA tong ou, akhe Bru Chudri mthoh, Bru Songrongma mthoh tong ou, bodei khe chung phailai ou. Akhe sudu bo brao kenoi ya, boro wo chini loge yo BSCO, BSM, akhe Bru snungnai mthoh bangma bodei khe ma organization rao pho chini loge tongpai ou Bru ni ba panda wo.